oyosiphumelelisa. Awu dadewethu uthi ndikuthixo nje cha oyosiphumelelisa. Ndizawucela ke uba uvice apha kotata. Oh, sizawusika. Alityabanga lityakathe. Ilizwi likaThixo lisuka kuGenesis lefika kwizityhilelo. Alityabanga lityakathe. Thixo yedwa yosiphumelelisa. Athi amaSirayeli alapha nanga ngasemva amajiphethe nalu lwandle phambili. Ezila amajiphethe nolwandle nalu liyababisa. Abazi noba bazawuphuma kanjani apha elwandle ngoba liyalephuza ulwandle apha phambi kwabo. Ngoku banexhala bathi sithini sime silinde amajiphethe okanye siziphose elwandle senzakale. Senze njani ke ngoku? Livele igama lithi nguThixo yedwa yosiphumelelisa. Hayi ke, hayi mamukele khawukuze ngaphambili sisiqala make ngiqale ngawe. Ukuthethe nje uthi gqi. Emva koko ke emva komama uKhelebu xa igqiba uba avulela amanina. Sake ngicela nje amanina bebambini emva komama uKhelebu. Sawugqiba ke bendike ndacela utata uVice. Sizawumapha sobabini uba uVice. Ungathi cwaka noko umuntu ongutata apha ecaleni kwam. Ndizawuthi ndilibale uba ndingubani na ke kanti ndingumama into endiyiyo. Khawukuse mama uKhelebu. Nokutshata kwakhe kweli khaya ndiyamazi. UNandipha ukufumana kwakhe ufirstborn yakhe eMbulukhani ndiyamazi. Benotata kwakhe uSomi. Ibiyintokazi ke le ibithi xa icula ibicula isithi isandla UNandipha wajoyina inkonzo yamaWeseli. UNandipha mna ndikwisociety kwakuthiwa isociety yaseNkwenkwezi. UNandipha ukwisociety yaseNkwenkwezi. Kuthi kuba apho ndokhe khona ndokhe kuvulwe isquatter camp kule ndawo nesociety kaNandipha. Ndibone into yokuba ndikufutshane apha ngoku ngoba ndikhwela ukufika eNkwenkwezi. Ndingene apha le society yoNandipha kuthiwa yisociety yaseLuveni. Xa ndifika apha ndingumama ke mna. UNandipha akakabi ngumama. Ndifike kukho umama lapha ongusihlalo ekuthiwa ngumama uMzonti. Athi ukufika kwam athi ndincede ndibomama ndimdala ndifuna ukuhlala phansi. Batsho bandonyela umama ndinguye usihlalo wesociety yaseLuveni. Athi xa mamukelepo ndizawuthatha umhlala phansi unaba